Full. Lagi, fokus. Fokus tadi. Ha. Nih. Eh, tadi, Cai. Kakak. Ya, aduh. Caliak tangan badan. Lagi. Weh. Ha, tu, okey. Ha. Yang, okey. Wah. Wah. Mati gampang sini, Kak. Ha, tu alam balakang tu. Jan mambulakang. Kalian salang maadok urang, ndak talok di kalian, apolai mambulakang. Tadi lah, banyamannyo. Nan kiro-kiro petek takaripuak. Kan situ sasimpel sajo nyo. Kalau ka mapo, eh. Nah, kalau ka manyarang. Tu lah lapeh dah. Ha. Tu. Tu. Kalau petek ka mandaruak teh. Itu dah, tu. Kok petek manjatuah badan tu jadi petek kah? Ha, tu. Ya, susahnyo kah? Mati. Tu. Tadi, nan mano tadi apa, apa? Nan mano tadi salamaik? Ha, tu tadi salamaik. Berarti. Iko sini, ha. Sabar, ndak paralu pilin-pilin. Ndak paralu pilin-pilin tu, mode iko doh. Ko lah suatu hal yang paling terburuk ko. Berarti. Kan iko sini nyo. Berarti. Kan itu sajo nyo. Ah, petek kambali. Ha, ko. Situ je tibo je. Berarti itu. Nan mano ka salamaik apo? Dorong, dorong iko ikan. Ah, tu, tu nan ka dorong. Ngarti, ndak iko nan ka salamaik tu. Paham? Kalau iko, bah. Tapi kalau dorong iko ikan, tu. Tu iko salamaiknyo. Mangarti? Jadi petek kalau ka bikin kambali apo, Pak? Apa? Lah, lambat di, iyo, balakang iyo. Sabayang. Alah susahnyo ko. Tuh. Kalau pingin mandaruaknyo ko. Apo dianu buliah puta? Kota Basisio karajo ko. Terus, Ibu. Bangko satu. Oke. Alah, sabayang. Kiro-kiro alah ko. Petik, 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 petik. Sabayang ndak? Ah, nan kiro-kiro alah ko. Oke. Hah? Ah, lah susahnyo tu. Kalau iko ko masuak, eh. Kalau iko ko masuak, eh. Tingga apo sajo lah. Iko kan pacik ndak kuaik pacik tu apo. Ha. Lah, kan nyo maigang tu ikan. Ngarti? Tu maigang. Iko igang tarikannyo tu. Ha. Tu, tabayang. Ka petek daruak lah, bah. Main bunuah lah ka surang ka piri. Ha. Kan itu sajonyo. Ha. Tabayang? Iko harus ni tadi tu. Ha, tabaliak. Tu kaki suok ka balakang. Kaki suok, sip, kaki suok ka balakang. Ka balakang petek. Kaki suok mano, sayang? Ah. Bawa, ndak, tunggu. Pacik tu. Ah, dorongan ko api-api ka kalihi, ya. Ngarti? Kalau Zahra lamo-lamo bagari ke? Nah, dia terlalu lamo pikir. Paham. Tarik. Up. Tuh, oke. Itu main tangan itu. Apalagi kalau main tangan. Paham? Ngarti apo? Ba petek tari bisa, Wan? Hah? Petek lampiang ka muko bisa? Cubolah dulu. Yakin rasonyo, Peri? Hah? Petek lampiang ka muko, Wan? Hah? Weh, di mano kaindaknyo, Bos? Hah? Iyo, wah. Ini terus tu. Saya ndak pandai asuah tu. Saraf ko, Bos. Ko titik saraf. Ko titik saraf tu. Wah, ko titik saraf tu. Ngarti? Ha. Itu di bawah ni. Lentur lah. Ko satu hal yang paling fatal kalau dipeteknyo madok, petek model itu. Ha. Batua bayang ni, batua bayang. Ha? Itu raso. Itu ka muko ciek. Ah. Tunggu, stop. Lah, petek aja lah capeknyo situ. Oke, lah, iko baniaik kamari. Aja ko sakali, ah. Itu kan tangan kosong sabalah tu, ah. Mangarati? Kapan paralu, bantu jo tangan iko mandorong ko kamari, ah. Tabayang ndak? Cubo, cubo, cubo dorong. Ah, tu. Tu tabayang? Cubo masuak. Tu. Oke. Kama sajo Ciambi langsuang masuak. Kaki suok langsuang ka balakang tu. Namo kaki suok? Tu, oke, ulang dek. Cubo. Masuak. Tu. Kiro bisa talambuik ndak, Betek? Ya. Hah? Ya. Cubo. Di ma bisanyo? Bisanyo di ma? Bisa, Ambi? Ya, bisa lah, dek kalian lamo bapikia. Kalian kalau banyak agak-agak, picayo ndak ka bakambang main kalian tu. Badaruak, badaruak tangan kalian patah ko diubek. Bawalah padang kudo. Susah nah. Terus, ulang baliak pado tadi, Wan. Oke, cubo pindah tangan Suan. Ha. Itu je tibonyo. Ha, tu. Alah, bonyo tu. Oke, kesimpulan sajo. Kalau petek nak lambai ke? Alah susahnyo. Nampak, tarik, pacik apo? Pacik apo? Ha. Kalau petek nak mangaja bagai. Tu. Nah, tarik. Salah posisi tangan ko lah paciknyo lah cayah. Alah simpel susah itu. Ngarati ndak? Iko, inyo awak ni karipuaknyo angok ni sasak. Tadi lah karipuak apo, abih lah situ, ah. Ha. Ha, tu. Kan gampang tu. Oke, ha. Boleh. Ha. Kama kiro? Lah petek masuak, ah. Ah, apa, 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 apa. Pindahan tangan tu. Ah, tu. Oke. Kan itu sajonyo. Lah, lai. Kalau lamo Zara bapikia petek, ah. Susah masuaknyo. Ha. Itu lah. Ndak baa doh. Ha. Ba aponyo? Nan kiro petek ka talambuik tu. Niaik tu iduang petek tu tajaja ka pulkin tu. Tabayang ndak? Ya. Ha? Tu, itu sih sabananyo tu nyo, ha. Oke, dek lamo nah kalian bapikia tu. Ha, tu kan itu sajonyo. Ngarati?